Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe mantong session kamoe rawon-rawon di arena, yaitu pameran atau produksi masyarakat Aceh, ya, di Aceh Agro Expo 2019. Nyoe nyang leubeh menarik, syedara ulôn tuan, yaitu eungkôt tuna. Ya, eungkôt tuna. Eungkôt tuna nyoe geupeugöt lagèe keureupuk pakon geupeugöt. Ya, kadang-kadang na ureueng han ék pajoh keureupuk. Ya. Oh, han ék pajoh eungkôt. Han ék pajoh eungkôt. Ndeuh that geupajoh keureupuk. Ya, betul. Ya, betul. Dan keureupuk-keureupuk laén, nyoe nunggu kan? Ya. Nyoe produksi pat tu? Lhong Raya. Lhong Raya. Liazat nan jih. Ha? Keureupuk Liazat. Keureupuk Liazat. Ha? Produksi Lhong Raya. Ya. Kecamatan Banda Raya. Alhamdulillah. Allahu Rabbi, hayeue han takri lagèe nyoe rupa. Betul. Nyoe kreatif ureueng, wahé akhi, meumacam geusaji menu keu syedara. Nyoe, nyoe, nyoe. Kareuna le ureueng-ureueng geutanyoe putra dan putri. Ya. Nyoe eungkôt hai akhi beu-o geurasa. Ya, betul. Le that geupajoh keureupuk grak-gruk han takri. Kadang lam prot hai abi diputa-puta. Ya, betul. Han ék geupajoh eungkôt lé, wahé rakan droe, jeuet tapajoh nyoe pih luar biasa. Ya. Kareuna keureupuk eungkôt hayeue han bagoe, geuramu lagèe nyoe geukeumas luar biasa. Ya. Meuteun jak u banda sigoe-goe. Betul. Niyak rasa hai adoe lagèe nyoe rupa. Nyoe nyang ka lheueh meugoreng, sang enteng han bagoe, tapajoh hai adoe luar biasa. Nyoe pat hai rakan nyang gohlom meugoreng, óh ta-eu that enteng dan geuhol lagoina. Nyoe, nyoe, nyoe. Tapi óh ta ka tacroh nyoe basa kamoe, óh geugoreng hai adoe meunoe keuh rupa. Iya. Nyang peureulèe peugah bak ureueng geutanyoe. Betul. Produk-produk lam nanggroe peureulèe tacinta. Iya. Bèk sabe galak ata luwa nanggroe, cipajoh ata droe, hayeue lagoina. Iya. Meutamah gizi, wahé adoe, Betul. dan mangat asoe sehat anggota. Iya. Peulom eungkôt Aceh bereng han bagoe, kon hai adoe ka trép lam éh syedara. Iya. Dan nyoe haleue tu. Ya, haleue. Haleue, kana Depkes. Kana Depkes. Sertifikat halal. Ya. Nyoe meunyoe ureueng jameun peugah, kai thèe kapi. Kai thèe kapi. Jadi bagi ureueng-ureueng masyarakat nyang ka beu-o geupajoh eungkôt sabe-sabe, ya, han ék geupajoh lé, silakan konsumsi keureupuk eungkôt. Betul. Ya. Jadi deungon catatan ka tapajoh eungkôt. Betul. Ya, peue beutôi mantong meujaé wakra. Nyoe nyang ka beutôi lagèe neupeugah lé droeneuh hai ayah bak mandum syedara. Nyoe keureupuk nyoe hayeue meuleupah, nyoe hai syedara meutuwah, ci cuba rasa. Meunyoe tapajoh keureupuk nyoe, wahé cut bang, kon meucéh ngon mi goreng, wahé syedara, tapi adak ngon bu pih cukôp that mangat. Nyan ban hai sahabat bak ulôn calitra. Ha, nyan dah, harôh neubloe saboh bèk peugah gob mantong. Betul. Jadi, inoe mantong liputan kamoe, rawon-rawon keu malam teungoh mungkin kamoe rawon lom. Betul. Keu daerah-daerah nyang laén nyoe teuntang produk-produk nyang kana. Nyoe, nyoe, nyoe. Singoh leubeh lom tapeugah teuntang, yaitu boh-boh kayèe. Nyoe, ya, masalah pangan nyoe nyang leubeh penting. Betul. Sabai, sabai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.